Rempah aja jadi lebih manjur dan lebih enak rasanya. Cobain dong. Enak banget nih masakannya. Mau tahu nggak rahasianya? Aduh, enak banget. Adik kemenyan, adik kedondong, tepuk tangan dong. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Woi netizen. Dalam episode kali ini, Aye udah kedatangan tamu. Dia itu anak indigo. Kalau dia ini bisa mencium bau-bau mistis. Kita sambut dengan tepuk tangan yang meriah untuk Moy Kaos Kaki. Mau, Bu, ma, Bu. Melihat. Bukan. Melihat. Bukan. Apa? Kekencengan. Kirain melihat. Maaf, maaf. Biasanya kalau Ibu Moy begini, ada sesuatu yang nggak beres. Saya mencium aroma, aroma, aroma. Aroma itu yang ten, tenet, teneneng, teneneng. Roma, itu Roma. Oh, aroma itu ya. Itu Iya, Roma. maaf, maaf. Yaudah, saya mau apa tuh namanya kalau Ibu, Bu, ini kalau begini nih biasanya ngedetect sesuatu ya kan? Ya kan? Asam urat kamu. Kok asam urat kamu? Ibu cek dong, nggak ke dokter dong, Bu. Iya. Bagaimana sih? Saya mau ngeramal. Hah? Hah? Jangan yang ini. Saya dia. Saya. Oh, ini. Ini. Boleh tepuk tangan dulu, tepuk tangan dulu. Ini jarang-jarang loh. Saya tahu, saya Jarang-jarang tahu. loh. Namanya Dava. Bener. Wow. Umurnya 13 tahun. Wow. Bener. Sakti pasti nih. KTP lu jatuh. Ya. Kalau gitu kita langsung aja simak ya, yaitu legenda daun salam. Beh, kenapa sih kita jadi penjual rempah gini? Kesannya kan kayak tukang jamu. Bedanya kalau mereka digendong, kalau kita nunggu orang-orang kemari. Beh, Babe. Sabar, nggak lihat Babe lagi ngulek. Mau diulek juga lu? Jangan begitu. Udah, jangan ngeluh ya, Din. Ini rezeki kita. Terus ilmu silat yang Babe ajarin ke Budin, mubazir dong. Udah susah payah belajarnya. Malah jadi penjual rempah. Asal lu tahu ya, Din. Kagak ada salahnya kita belajar silat. Dan kagak ada benernya juga kita berantem. Ya walaupun kita jago silat. Bebas dah, apa kata Babe aja dah. Beh, Pudin mau pelajarin ilmu yang minggu kemarin Babe ajarin. Ilmu yang mana ya, Din? Kok Babe kagak inget? Ilmu kakek seribu. Kabur! Oh, dasar anak Badung. Awas lu yang minta duit. Beh, minta bumbu satenya satu, sama sopnya sekalian, Beh. Ayah masak daging kagak mateng-mateng. Boleh. Emang lu masak daging apaan? Daging kebo. Tahu tuh, kalau tamat perasaan kagak mateng-mateng. Masa sih? Beneran, Beh. Bumbu udah ayah masukin semua, tapi kagak mateng-mateng. Bentar, bentar. Perasaan aye kagak pernah ngasih rempah-rempah salah seumur hidup aye. Daging kebo doang mah kagak masalah. Beneran, Beh, ayah kagak bohong. Nih, gue tanya sama lu. Kompor lu nyalain kagak? Nah, itu dia masalahnya, Beh. Sekarang kan gas mahal. Kagak kebeli sama ayah. Beuh, ya pantesan. Itu juga kagak bakal matang seumur umur. Ayo bentar. Nih, Aye punya ramuan. Ini tanpa dimasak juga bisa matangin tuh daging. Terus diapain? Dibuang, ya ditaburin lah. Oh, makasih ya, Be. Ini berapaan? Udah gratis. Itu ramuan lebih mahal dari gas LPG. Udah, bawa sono. Lu juga kagak mampu belinya. Deh, bawa sono. Ya udah, Be. Ayo pulang ya. Nah, lu mau apa? Aye mau minta izin. Izin apaan? Iye, Aye mau minta ramuan kayak abang yang tadi tuh. Sama, nggak kebeli gas. Aduh, lu sama aja nih. Buat lu nih. Deh, bawa sono. Makasih ya, Be. Iya, same-same. Begini amat ya. Tapi nggak apa-apa deh, yang penting bermanfaat. Berkat di batu mustika salam, rempah aja jadi lebih manjur dan lebih enak rasanya. Cobain dong. Enak banget nih masakannya. Mau tahu nggak rahasianya apa? Gratis. Kalian pasti tahu kan gimana Babe meracik bumbu? Babe lu tukang giling bumbu. Sembarangan lu kayak buang mantan. Buang sampah maksudnya. Bukan aja kagak tahu nih, galak bener. Oh iya, ini kita bungkus ya buat Babe Aye di rumah. Soalnya Babe belum makan kayaknya. Iya, boleh. Boleh, ambil semuanya. Babe kayaknya belum makan tadi ya. Ih, dibawa semuanya di. Pisahin Babe jangan dihabisin. Ya udah nggak apa-apa, ntar sisain dikit. Ih, curang. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Assalamualaikum. Nanti Be, kita bawa makanan Be. Aduh. Dapat makanan dari mana lu? Temen Be, tadi kan kita lagi makan bareng, terus keinget Babe, jadi kita kasih Babe. Wah, kalian berdua emang anak yang soleh. Babe doain kalian jadi anak yang berguna bagi bangsa, negara, dan agama. Amin. Udah Be, duduk. Ayo kita makan. Ayo Be. Ayo. Lain kali ajak tuh teman kalian ke sini. Babe pengen ketemu. Tenang Be. Udah Be. Enak ini Be. Kenapa Be? Makanannya bikin lidah bergoyang. Enak banget. Pecah. Babe, udah kayak jadi MasterChef aja. Cobain Be yang ini Be. Maknyus Be. Kok Babe meremnya lama banget? Be, makan-makan Be. Tidur-tidur. Jangan makan sambil tidur Be. Maknyos. Ini makanan engbangs. Apaan tuh Be, ens bang? Enak banget. Coba kita makan bertiga. Ex bang. Waduh, dari mana aja sore begini baru pulang? Mana bawa rempah-rempahnya cuma seupil. Masih untung ya kita perempuan sampai sore nyari rempah-rempahan. Walaupun sedikit tapi ada hasil. Nah, lu kerjaannya cuma main doang. Wajar, Po, anak laki. Nah, dari mana? Dari mana peraturannya anak laki sekarang bisa sepuasnya main? Terus anak perempuan sampai sore nyari rempahan. Dari mana? Peraturan dari saya. Budin, jangan mentang lu anak laki satu-satunya lu jadi semena-mena ya. Semena-mena. Orang kalau lagi kesel bebas, wajar kalau salah. Aku juga kesel sama abang. Kesel kenapa, Neng? Kesel aja. Alasannya? Nggak ada alasan. Tuh kan, denger kan Pudin? Dia si Neng aja kagak ada alasannya bisa kesel sama lu. Kelakuan lo nyebelin sih. Udah sono no, angkatin jemuran. Udah sore, buru hujan. Ogah. Gue tiup aur-auran lu. Ah, ayo masuk deh. Assalamualaikum. Assalamualaikum, Be. Beh, kenalin nih temen ayah yang tempo hari makanan yang hobi makan. Oh, waalaikumsalam. Ayo masuk, masuk. Oh, iya. Akhirnya Babi bisa ketemu sama kalian. Makanan kalian emang enak banget, jempolan. Makasih ya, Beh. Kita terima pesanan gitu, Be. Kayak catering gitu. Tinggal pilih aja. Ada bebek penyet, ayam penyet, burung penyet, semut penyet, apapun yang dipenyet. Oh, begitu. Tinggal pilih. Ada paket hemat, hemat banget. Paket belangsak. Hah, paket belangsak yang kayak gimana? Itu yang nasinya cuma segini sama suiran ayam satu. Agak kenyang dong. Ya, namanya paket belangsak. Ya, biasa aja dong. Tapi nih, waktu Babe cicipin makanan kalian, Babe nggak asing sama rempahan nih. Babe jadi inget sama seseorang. Babe kalian siapa? Babe Rokib, Be. Babe Rokib bin Rabu bin Kemis. Iya, masih ada kepanjangannya. Rokib bin Rabu bin Kemis, Jumat, Sabtu, Minggu itu nama-nama hari. Sudah. Sekarang kalian pulang. Pulang, Kang. Apa disuruh pulang, Be, tamu? Bilangin Neng sama Babe lu. Gue Mat Melar sampai kapanpun siap berhadapan demi mustika alam. Yaudah deh, Sinta, kita pergi dulu. Jadi permisi, ayo pulang. Assalamualaikum. Be, turun baju pink aja yang disuruh balik. Babe kenapa sih?